Tere õhtust, head vaatajad! Alustame järjekordset rahvaadvokaadi saadet ja sissejuhatuseks meenutan, mida 1901. aastal kirjutas Friedrich Nietzsche, et tõde on võimu funktsioon ja võim kujundab oma vahenditega meis selle pildi, mida me arvame, et onki reaalsus. Tänasteks saatekülalisteks on mul kaks inimest, kellega me tahame rääkida viimaste aegade sündmustest nii Eestis kui ka mujal maailmas, kuid lähtuda tõepoolest sellest aastal 2016 kõige populaarsemaks saanud mõistest vähemasti osa ajakirjanduse kohaselt. See on tõejärgne ühiskond. Psühholoog Aavo Rein Tereping, sotsioloog Juhan Kivirähk. Alustaksin, Juhan, sinust. Äsja sa presenteerisid ja oli võimalik arutleda küsitluse üle, mille peateemaks oli Rail Baltic. Mulle jäi meelde see lõptulemus, et umbes 50% vastajatest arvas, et meil seda Rail Balticut on kindlasti vaja. Umbes 50% arvas, et ei ole vaja, aga teil tekis selline kahtlus, et tegelikult kumbki pool väga täpselt ei tea, mis asi see Rail Baltic ikkagi on. Need, kes Rail Balticut selle praegusel kujul või kavandatud kujul toetavad, neid oli jah 50% ja vastaseid oli üle kolmandiku, aga see ei tähenda, et need vastased oleksid raudteeühenduse vastu Euroopaga, et me teame, et siin ühiskonnas on toimumas liikumised, et Rail Baltic peaks kulgema kusagilt mujalt, nii et probleem on keerulisem ja avaliku arvamuse uuringud ei ole kindlasti need, mis peavad välja selgitama tõde, vaid me sellega üritame välja selgitada, et millest siis inimesed lähtuvad, kui nad ühte või teist seisukohta pooldavad. Ja selle uuringu nagu peamine osa oli minu jaoks just nimelt see, kui me palusime hinnata, et millised on siis Rail Balticu positiivsed küljed ja negatiivsed küljed inimeste arvates. Et need, kes siis seda praegu uut trassi toetavad, need seostavad seda kiirema majandusarenguga, paremate reisimisvõimalustega, inimeste heaolu paranemisega, Euroopa suhete arendamisega ja nii edasi. Kõik see, mida on siis nii-öelda ametliku infokanaleid mööda öeldud. Et kui hakati ju rääkima sellest, et me saame sõita kiiresti Berliini, omikul rongi ja õhtul Berliinis õhtus süüa, siis praegu Rail Balticu ametlikul leheküljel räägitakse, et saame väga kiiresti Tallinnast Pärnusse sõita. Et nagu selles reisimisvõimalustes on nagu väga tagasi antud. Ja need, kes siis seda uut trassi ei toeta, nende jaoks on esiplaanil mured, et see kahjustab Eesti looduskeskkonda ja inimeste elukeskkonda. Nii et just selle tagamaade mõistmises on selle uuringu mõte. Ma ei tea, kellel on õigus või kellel mitte. Selleks on tarvis teha majanduslikud, tasuvusuuringud, sotsiaalsete mõjude uuringud, aga avaliku arvamuse uuring on ikka eelkõige kommunikatsiooni uuring ja see uurib, et millised sõnumid on kohale jõudnud ja mida inimesed siis pelgavad ja mida siis neile tuleb selgitada. Aga jah, sellist 50-50 lähenemist, et siin ei ole nüüd see asjakohane, aga seda tuleb tihti ette ja põhiliselt on viimasel räägitud just nimelt ju Brexiti ja Ameerika presidendi valimiste puhul ja tõesti, kui me mõtleme, et avaliku arvamuse uuringu instrument ei ole nii täpne, et kui ühiskonnas jagunevad jõujooned 50-50, et siis ütelda kindlalt 100%-lise täpsusega ära, et kumb pool siis peale jääb. See on praktiliselt võimatu. Kuidas selle inimesega siis on? Et kas me rohkem tahame uskuda, et asjad on nõndamoodi või me tõepoolest põleme tohutus soovist väljas selgitada tõde? No, mina ütleks niimoodi, et
suur osa inimesi usub ju täiesti siiralt, et kui nad teevad mingisuguse otsustuse, siis nad teevad selle otsustuse täiesti ratsionaalselt. No ükskõik milline otsustus, millise auto ma ostan, kus kohta ma elama lähen, mis võiks, tähendab, inimene tahab enda jaoks parimat. Aga võt, häda ongi selles, et nagu mitmed uuringud näitavad, siis inimeste valikud ei sõltu mitte sellest, mis lõptulemusena olekski võibolla tema jaoks parim, vaid sõltuvalt sellest, kuivõrd ta suudab seda tohutud hulka informatsiooni töödelda. Ja kuna informatsiooni on sedavõrd palju, siis see käib inimesele üle jõu. Ja tavaliselt otsustused tehakse mõne üksiku elementi või mingi suhteliselt väikese hulga teadmiste põhjal. Ja see sama Rail Balticu diskussioon, see ju näitab või see arvamuste jagunemine näitab ju seda sama, et mõlemal poolel just kui on argumentid ja nüüd on küsimus, kus on see tõde. Ja võibolla selline veidi koomiline näide on ehk näiteks valimistest. Kui inimene läheb valima, ta annab kellegi poolt hääle, siis mulle tuleb siin meelde üks selline sümpaatne intervju ühe sellise keskealise daamiga. See oli mitu aastat tagasi, kui temalt küsiti, et kelle poolt ta siis hääle andis. Tema ütleb, et mina hääletasin Andrus Ansipi poolt. Ja siis, kui see kommentaator küsis, et aga miks, et mille poolest ta siis parem on. Aga ta on ju nii ilus mees. Ühesõnaga, üks asi varjutas kõik ülejäänud. Tähendab, seal ei olnud juttu üldse sellest, ma ei hakka selle üle nüüd üldse... Poliitikaliselt vaad, et seal ei olnud esiplaane. Tähendab, see ei ole oluline, kas ta oli parim valik või ei olnud, aga valik tehti ühe tunnusse põhjal. Ja samasugune on tegelikult ju kõigi meie teiste valikutega, et meil on teatud hulk tunnuseid, mida me suudame läbi töötada ja suurase inimesi tegelikult ei viitsigi. No öeldakse nii, et vahel, et mõtlemine on sedavõrd raske tegevus, et inimene püüab seda vältida igal võimalikul juhul. Ja siis, kui tuleb keegi, kes ütleb, mina tean tõde või ütleb mingisuguse sellise argumenti, mis paneb silmad särama või tuleb kingitusega näiteks, no siis see on võitja. Vähemalt võrreldes sellega, kes seda ei tee, eks ole. Või kes valetab ilusasti? Kes valetab ilusasti? No, kui me nüüd mõtleme valimiskampaania peale, Ameerika Ühendriikides presidendikampaania peale, siis üks asi, mille üle on tagantjärele tark olles väga paljud imestunud ja imestanud on see, et huvitav ajakirjandus oli just kui Hillary Clintoni poolt ja väga usinalt osutas näpuga kõikidele nendele vigadele ja poolvaledele ja pooltõdedele, millega üsna sageli tuli välja nüüd juba valitud president Donald Trump. Loomulikult tagantjärele on tunnistatud ka seda, et aga Hillary Clintonigi kampaania ainult tõestile faktidele ei olnud rajatud, ka neid oli seal interpreteeritud, midagi jäeti rääkimata ja midagi räägiti natukene teistmoodi. Ent ennem seda toimus umbes samasugune lugu ju Inglismaal ka Brexitiga. Et just kui olid terved kanalid, kes püüdsid selgitada, et see Brexit ei ole hea ja nii edasi, aga ometigi võitsid need, kes tahavad lahku lüüa Euroopa Liidust ja Ameerika Ühendriikides valiti presidendiks Donald Trump. Kuidas sa sotsioloogina ja arvamusuurjana nüüd seletaksid sellest, millest tekis nüüd lõpuks niisugune vastuolu ja lõtk? No siin on nüüd nagu mitu aspekte, et tegelikult see, et nagu ma enne ütlesin, kui on jõudude vahekord nii-öelda 50-50, siis ongi väga raske prognoosida ja näiteks Ameerika, üleameerikalised arvamusküsitlused olid ju väga täpsed, sest tegelikult Hillary Clinton võitiski valimised, ta sai Ameerikas rohkem hääli. Et kogu see valimissüsteem on nii keeruline, et seal peabki konstrueerima igast üksikust osariigist, eks ole, tulemuse ja selle järgi ennustama ja eks neid tehti ka ja seal mindi ka alt, aga ütleme, arvamusküsitluse seisukohalt ei olnud seal ju mingit eksimust. Väikese häälte ülekaaluga võitis Hillary Clinton. No Brexiti puhul oli jah olukord natukene teissugune, et arvamusküsitlustes on ju alati teatud hulk inimesi, kes ei nii-öelda ei oska öelda, jätavad vastamata.
ja noh, kui meie siin näiteks teeme oma erakondade toetuse küsitlusi, siis ka rahvusringhääling neid avaldab, jätab need, kellel seisukohta ei ole, jätab eemale ja avaldab siis protsendid ainult nendest, kellel eelistus on, mis tähendab vaikimise eeldust, et me eeldame, et kõik need, kes oma seisukohta ei öelnud, nende arvamused jagunevad sarnaselt nagu nendel, kelle omad me teada saime. Enamasti tehaksegi seda siis seda viga, aga Brexiti puhul oli nii, et eeldatakse siis, et jah, kui on selline võrdne olukord, siis hääletatakse nii-öelda status quo poolt, et need, kellel pole seisukohta, pigem eelistavad status quo'd. Ja üks prantsuse sotsioloog, kes Claire Durand, kes oma blogis seda fenomeni analüüsis, tõigi välja, et inglaste jaoks ei tähestanud status quo mitte Euroopa Liitu jäämist, vaid öelda status quo tähendas seda olukorda enne Euroopa Liiduga liitumist, et mille poolt nad siis hääletasid. Aga miks, ütleme, inimesed on altid noh, nii-öelda sellisele valelikule kampaaniale lasevad ennast ära petta, noh, see on juba tõesti siis psühholoogide töömaa, et avaliku arvamuse uuringud sellisel kujul, nagu me need täna tunneme, tekkisid Ameerikas 30. aastat eelmisel sajandil, George Gallup oli selle, et ja loogika oli see, et see on nii-öelda nagu minireferendum. Et referendumil informeeritud kodanikud ütlevad, kuidas nemad sooviksid asja näha ja teevad otsuse. Juba 60. aastatel Saksamaal Elisabeth Noel Neumann tõi välja sellise vaikimisspiraali teooria ja tema defineeris avaliku arvamust hoopis nii, et need on seisukohad või käitumisviisid, mida avalikult näidata tuleb, kui ei taheta ennast ühiskonnast isoleerida ja mida avalikult näidata võib. Kartuseta isolatsiooni sattuda. Et inimene oma nii-öelda seisukohtades püüab noh, kohanduda mitte siis võib-olla ühiskonnale tervikuna, vaid oma lähimale ringkonnale väljendada neid seisukohti, mis on populaarsemad. Ja jällegi see mõjutab arvamusküsitlusi, kui mõni nii-öelda kandidaat on avalikus ruumis väga demoniseeritud, nagu Trump tegelikult oli, siis nendes küsitlustes inimene lihtsalt ei söönda öelda, et ta seda inimest toetab. Ta pigem kas jätab vastamata või valib sellise noh, nii-öelda ühiskondlikult aksepteeritud seisukoha. Aga võib ka olla nõnda, et kui nii hirmsasti pekstakse, et siis ma lähen vaikselt sinna kasti juurde ja tegelikult toetan teda, sest seal peab nüüd ikka mingisugune põhjus olema ja mitte hea põhjus, et teda niimoodi rünnatakse. Ja siin tekib see fenomen, mida meie siin oma poliitilises ruumis tunneme väga hästi selle Savisaare fenomenina, et kui teda väga kõvasti rünnatakse, siis tema valijad pigem koodnuvad tema ümber ja hääletavad, eks ole, sellest ka tema fenomenaalsed häältesaagid valimistele. Noh, eks siin on ju see sama, et tegelikult poliitiku jaoks ei ole oluline, kas temast räägitakse hästi või temast räägitakse halvasti. Oluline on, et temast räägitakse. Ja kui ta on pidevalt pildis, siis jällegi psühholoogiliselt inimesel on noh, seal erinevad mõjutamismehanismid, et kui sa oled mingi asjaga harjunud, no üks selline veidi naljakas katse on küll, mida on üliõpilastega tehtud, et üliõpilastel palutakse kirjutada oma isikukoodi viimased 3 numbrit või 2 numbrit, ütleme nii. Ja? Siis lektor ütleb nii, vaat nüüd on teie ees siin lehe peale kirjutavad selle. Ja? Näitab erinevaid asju, seal võib olla üks pudel väga head veini, siis võib olla seal mingi arvuti klaviatuur, mingisugune vidin veel ja midagi veel ja mingi serviis ja palub siis tudengitel pakkuda, et kui palju nad oleksid nõus nende asjadest maksma. Ta ei ütle, kui palju need väärt on ja selgub selline huvitav asi, et need, kelle see number oli suurem, need teevad veidi kõrgema pakkumise kui need, kelle number oli väiksem. See erinevus on üsna oluline ja siit tuleb üks selline huvitav asi, et kui inimesel on mingi nõnda nimetatud ankur, ükskõik, mis see võiks olla, siis ta järgnevad arvamused sõltuvad sellest ankrust. Noh, see on vist midagi sarnast, eks ole? Et kui sul on üks ankur, kui sa näed pidevalt ühte inimest ja siis sa näed, kui karismaatiline ta on ja sa näed, kui enesekindel ta on, aga enesekindlad inimesed inimestele meeldivad. Kes tuleb, räägib, et ei, noh, ma ei tea, võibolla läheb asi nii, võibolla läheb teisiti ja ta räägib tõtt, aga see tundub ebakindlusena. Ja sellepärast on see ilus ütlemine ju ka, et maailma hädad on, Bertrand Russell vist on selle autor, et maailma hädad tulenevad sellest, et lollid on liiga enesekindlad ja targad näitavad liiga palju välja ebakindlust, ehkki targad teavad asjadest palju rohkem.
Üks tore ütlus on, et kordamine on avalikule arvamusele sama, mis tõestamine. Just. Et kui ikka mitu korda öeldakse, et asjad on nõnda moodi, siis see lõpuks enam ei kahtlegi selles, vaid juba aktsepteeridki seda, kui tõde. No see võtab ju ära selle mõtlemise vaeva, eks ole? Muidu ma pean hakkama kaaluma, lugema seal, ma ei tea, mingid programme, mis on nii segased. Keegi tuleb, ütleb, et näed, sellepärast see mees on hea. Või mees ütleb ise, mina olen sellepärast hea. Ja ütleb sellise argumenti, et ta näibki heana. Kas see ongi nüüd siis selle tohutu suure hulga informatsiooni tekitatud niisugune meeletu ebakindlus, et ma ei suuda sellest läbi närida. Kust mina pean teadma, kas sellel suurel hulgal, kes seda informatsiooni toetavad, on õigus või sellel hulgal, kes seda informatsiooni toetavad, on õigus või on veel kolmandad ja neljandad arvamused, et keegi peaks ju ometigi ütlema, kuidas asjad on. Et ma ei saa hommik kust õhtuni ainult sellepärast muretseda? No võt, inimese jaoks on tegelikult üks väga oluline asi, et kui ma homme hommikul ärkan, siis maailm on enam vähem samasugune. Ma tean, et kui ma lähen õue, siis mu koer tuleb mulle saba liputades vastu, mitte aga ei ole seal surnult kusagil kellegi poolt maha lastud. Või kui ma lähen poodi, siis ma leian nendest poodidest, kus ma olen käinud neid sama asju, mida ma olen harjunud ja nii edasi. Lõputustabiilsus muidugi see muutub igavaks, aga inimene tahab, niigi palju on igasuguseid muresid ja nüüd, kui sa pead hakkama veel mõtlema täiendavaid asju ja sa ei tea, kas homme on niisugune nagu oli täna ja ülehomsest rääkimata, siis see on väga koormav. Ja see on nüüd see põhjus ju, miks, mida teeb kõva käsi? Kõva käsi loob näiliselt stabiilse süsteemi. Kas see süsteem, mida ta loob, on ilus ja õige tuleviku seisukohalt. See pole hetkel üldse küsimus, aga ta tuleb ja ütleb, võt niimoodi me teeme. Ja ma tunnen ennast kohe kindlalt. Nüüd ma lähen ja teen seda sama või teen hoopis teisiti võibolla, aga ma tean, et see on nüüd kindel tee. Mitte niimoodi, et kogu aeg käib üks kõikumine, ma pean mõtlema, kas astuda vasakule paremale. Ma lähen üle soo, kus on see laugas ja kus on see kivi, millele pean astuma. See on väga raske. Ja see on täiendav koormus ja üldiselt ju kõik elusorganismid püüavad käituda maksimaalselt ökonoomiliselt. Kahtlemine, see võtab väga palju energiat, aga seda energiat on muude asjade jaoks vaja. Paljud inimesed isegi ilma õppimata tajuvad seda, aga mõistlik on ühteist lugeda ja mõista seda, mis asi see on, kui keegi vaatab sulle niimoodi otse silma ja ütleb, tead sõber, ma tean päris täpselt, mis on su mured ja ma olen ise seda kõike kogenud ja ma tean ka neid teid, kuidas need muresid leevendada ja ta räägib seda nii sisendavalt, aga siis tasuks uurida, et missug on selle inimese varasem elu olnud. Võibolla ei ole midagi sellist olnud, aga ta oskab seda rääkida nii hästi. No kui me räägime poliitikast ja poliitilistest otsustest, siis tegelikult siin ei saa pretendeerida tõekriteeriumile. Poliitika on huvide põhine tegevus ja poliitika aluseks on huvide vahelised kompromissid. Et kui mõni poliitiline jõud ütleb, et see, mida meie teeme, on tõde ja kõik muu on vale, siis jah, see võib mingil seltskonnal populaarne olla, aga ma arvan, mitte tänapäevases demokraatlikus ühiskonnas, et jah, selle tõele pretendeerimine, et tõde ei ole, jah, poliitiline tõde on ikkagi eelkõige kompromiss huvide vahel ja aga mingil hetkel jah, siis tuleb selle kompromissi põhjal teha otsus. Ei öelda, et see on nüüd tõsi ainuõige otsus, võibolla mõne aja pärast tundub, et see on vale, aga selline paraku see ühiskond on, et ka kui rääkida avalikust arvamusest, ka meie president Kaljulaid ütles, et rahval on alati õigus, millele siis David Sevjol lisas, et rahval on alati õigus eksida, eks ole. Et tegelikult tihti on need otsused ekslikud, aga nad on tehtud demokraatlikult ja erinevaid huve arvestades siis. Aga segan vahele korraks, jällegi inglise politoloogid ja sotsioloogid on juhtinud tähelepanu sellele, et üsna sageli on meil ka niisuguse olukorraga tegemist. Ma usun, et need tähelepanekud on neil kuidagi teravdunud just tänu sellele Brexiti protsessile. Nad ütlevad, et aga öeldakse küll, et võibolla see majanduspoliitika, mida me praktiseerime, ei ole kõige parem. Et võibolla oleks palju paremaid alternatiive. Aga kuulge, meil on majanduskasv on 2% ja meil on töötuse protsent on 5% ainult on töötuid.
tulemus on suurepärane, mille üle te hädaldate. Järelikult võime rahulikult jätkata samamoodi, sellepärast, et noh, ette tulemused on ju sellised. Vahetame aga seda poliitikat ja jumal tea, mis hakkab juhtuma. Aga võimule saadi lubadusega, et oleme viie rikkama riigi hulgas 15 aasta pärast. Tõsi. Ja nüüd tagantjärele ju võiks küsida, et 5 aastat on möödaseks, et kus me nüüd siis oleme. Et poliitikutele on ju omane ka see, et no, ma pean siin paratamatult ütlema, et suur osa tipppoliitikuid on võimelised mitte häbenema, mitte täitmata lubaduste pärast. Ja see on omane jälle inimestele, kellel on, no, kui ma ütlen psühhopaatia, see ei ole mitte haigus, aga need on teatud isiksuse jooned. Inimesed, kes on võluvad, kes lubavad, kes naeratavad, aga kellel puudub empaatia ja kes ei häbene, kui nad on midagi valesti teinud. No, poliitikutel on nagu neid omadusi rohkem, aga pole parata. Inimestele sellised inimesed meeldivad, sest paraku see, mida lubati 5 aasta eest või 10 aasta eest, see kipub ununema ja näiteks kui ka elu on muutunud paremaks reaalselt, siis inimene ei ole ikka rahul, sest ta harjub selle paranemisega ära ja pagan, tahaks veel paremini. Mitte see, et ma tahaks paremini, aga mul on halb, ma tahan, et oleks hea. Aga see on unustatud, mis oli varem. No, aga lähtugeme nüüd ka ikkagi sellest, et ilmselt on üsna palju inimesi, ka meie saated vaatajate hulgas, kes mõtlevad, et aga tegelikult tahaks ju ikkagi teada, kuidas siis asjad nagu tegelikult on. Et kus on see tõde, et oleks kas või niisugune pool tundi tuleks mingisugune tohutu selgus, et ma näen, et see on sellepärast nõnda moodi ja see on sellepärast nõnda moodi. Ja ma arvan, et mul oleks pärast seda nagu lihtsam edasi elada. Isegi sel juhul, kui see pilt, mis mulle sealt vastu vaatab, noh, ei ole väga meeldiv. Ja nüüd selle noh, tõepoolest väga palju kirjutatud ja analüüsitud mõiste tõejärgne ühiskond, et siin on tulnud ka mõningaid huvitavaid täpsustusi, mille kohta ma tahaksin kuulda teie arvamust. See sama William Davis ütleb, et tema pigem räägiks sellest, et me oleme parasjagu siirdumas faktipõhisest ühiskonnast andmete põhisele ühiskonnale, andmete põhisesse ühiskonda. No, inglise keeles on see data ja faktid on facts. Selles mõttes see on meil võõrsõna ja me nii inglise keeles kui ka eesti keeles tähendab see enam vähem ühte seda sama. Ja tema näeb nüüd selles siirdumises faktipõhiselt ühiskonnalt siis andmete põhisele ühiskonnale näeb ta kõige suuremad mured selles, et tõde jääbki kõrvale. Sest üks osa seltskonnast tegeleb veel jätkuvalt faktide tõestamisega, kuigi ka fakte võib ju tõlgendada teatud piirides erinevalt, aga no, fakti ja faktiks. Nagu ta ütleb, et faktidele toetumine on alguse saanud juba keskajast, kui algas usin raamatupidamine ja mida aeg edasi, seda laiemat see hakkas levima erinevatesse valdkondadesse, kaasaratud ka poliitikasse, noh, meilgi räägitakse Exceli tabelitest, eks ole, Exceli tabelitega valitsemisest, noh, vähemasti eelmise valitsuse puhul ja siis on andmed. No ma tooksin sellise näite televaatajatele, et kui Vao seal varjupaiga lähedal üks naisterahvas langes väidetavalt vägivalla ohvriks, siis sotsiaalmeedias kirjutati, et vaadake nüüd, kuhu me oleme jõudnud. Need immigrandid ja sisserändajad vägistavad meil siin süütuid tütarlapsi, riigivõim ei ütle midagi, uurimine on pooleli ja noh, kõnelemata sellest, et need väljasaata, need jubedad põgenikud või immigrandid, tegelikult tuleks nad panna trellide taha. Nüüd aeg läks edasi ja informatsioon selle sündmuse kohta on muutunud mitmekesisemaks. Kuid samal ajal peame me täna siin tunnistama, et me tegelikult ikkagi ei tea vähemasti seda, kes siis ikkagi pani selle
selle varjupaiga põlema ja nüüd need grupid, mis formeerusid ka sotsiaalmeedias, ka minule saadeti üks kiri, et kuidas teie ometigi saate ütelda, et, noh, et me ei saa veel kedagi hukka mõista. Mina toetusin sellele, et noh, mul puudub selle kohta tõene informatsioon, mis seal toimus. Nüüd on sellest möödas juba kui palju aega ja kui minu käest täna küsitakse, aga mis seal siis tegelikult juhtus? Siis ma võin öelda, et ma olen kuulnud või on väidetud, et seda ja seda ei juhtunud, aga ma ei tea, mis tegelikult juhtus. Kes siis ikkagi pani põlema? No vaat siin on jälle üks selline huvitav asi, kui sinu poole pöördutakse kui eksperdi poole ja kui sa hakkad rääkima, et ma ei tea ja siis öeldakse, mida sa siis üldse tead? Et vaat see sama andmete maailm on ju, mida edasi, seda rohkem on neid andmeid. Täpselt samuti nagu faktide puhul tegelikult on ju ka fakte, väga palju andmed. Faktid neid võib mõnes mõttes nagu võrdsustada. Aga kui neid andmeid on väga palju, siis inimene kipub nende faktid või nende andmete põhjal järeldusi tegema lähtudes oma väärtustest. Ja need väärtused, kus on tõde? Kui minu tõde on... No, kui me võtame näiteks Venemaa, eks ole, et kui inimese tõde on see, et riik peab olema võimas, mis siis, et ma istun seal, ütleme, palja tagumikuga, eks ole, aga selle eest riik, see on tema jaoks tõde. No, see on ju õieti lähtudes tema hinnangutest. No, ma ei tea, kuidas eestlaste puhul on, aga eestlased ilmselt niimoodi ei soo. Ei söönud eriti hea meelega kartulikoori. Ei söö, jah, ehkki lubasid omal ajal, eks ole. Et noh, ütleme... Selles andmete maailmas üha rohkem ilmselt mängivad väärtused, sest sa võid ju inimesele, kellel on teatud väärtuste süsteem, sööta ette, kui palju tahes fakte, kuidas palju andmeid, räägime siis andmetest, aga inimesel on omane ka see, et kogu sellest tohutust andmete hulgast ta valib välja sellise, mis kinnitab tema väärtuste süsteemi ja jätab kõrvale need ülejäänud. Ja paraku on ka see otsuste vastuvõtmise puhul nõnda. Ja paraku ka üsna kõrgel tasemel vastuvõetud otsuste puhul sageli kiputakse eirama neid fakte, mis sellele eeldatavale otsusele vastu käivad. No seda nimetatakse gruppi mõtlemiseks psühholoogias, kus me ei märka, et see asja on ohtlik ja neid gruppi mõtlemise tulemusi on üsna palju. No see sama Vietnami sõda, see Kuubale sissetung omal ajal, see sigade lahe lugu, eks ole. Pärast olid need kõrged riigiametnikud üllatunud. Kuidas me saime sellise rumala otsusse vastu võtta? Aga seal toimisid teatud gruppi protsessid, mis panidki inimesed niimoodi arvama. Eirates neid samu andmeid, mis nende poolt juba valmis mõeldud otsusele vastu töötasid. Ja see on inimesel omane. Jah, sest et ütleme, jah, mina olen avaliku arvamuse uurija, et arvamuse või ka inimese käitumise taga on hoiak ja hoiakustruktuuris on tegelikult kaks komponenti, on kognitiivne ja emotsionaalne. Et inimene võib asja võtta mõistusega, andmetele, informatsioonile, faktidele tuginedes, aga see emotsionaalne faktor on seotud kõikide tema eelarvamustega, väärtustega, tema isikliku seotusega, selle nähtusega ja see on alati noh, tihti märksa tugevam. Nii et taoliste sündmuste puhul jällegi, et kus on see tõde, et kui need suuri andmeid superarvutisse sööta, siis vist Vonnegutil oli, et tõde oli number 48, eks ole, mis selle tähendmisega peale hakata, aga inimene peab selle noh, nii-öelda fakti ikkagi asetama sellesse sotsiaalsesse konteksti, kus see aset leiab ja nende sündmuste taga on mingisugused jällegi erinevad inimgruppide huvid, mida tuleb siis nii-öelda arvestada, miks nad seda sündmust niimoodi tõlgendavad, miks see saab sellise varjundi. Kus juures need huvid ei pruugi olla sugugi alati ratsionaalselt põhjendatud. Ei, absoluutselt mitte. Need on sageli niimoodi, et see huvi võib olla, et mulle ei meeldi see inimene. Ma ei taha, et ta minu kõrval oleks. No ma ei räägi siin üldse immigratsioonist või migrantidest, aga lihtsalt mulle see inimene ei meeldi ja sellepärast ma ei taha, et ta istuks minu ka samas lauas, et ta istuks kõrval lauas või et ta üle üldse meie külas elaks. Aga ta ei meeldi. Ja kuivõrd ta mulle ei meeldi, siis ma juba eeldan, et ega see jutt, mida ta räägib, ei ole ka eriti tõsiselt võetav. Jah, seda küll. Tal on üks selline tunnus. Täpselt nii nagu valimise puhul oli see tunnus, et ta on nii ilus mees. Sellepärast ta mulle meeldib.
Aga see on nagu usaldusväärsuse puhul ongi, et miks sotsioloogid uurivad nii-öelda riigivõimu usaldusväärsust. Sellepärast, et kui inimesed usaldavad, ütleme, valitsust riigikogu, siis nad usaldavad ka neid otsuseid, mida tehakse. Kui seda usaldus puudub, siis võib olla ka otsus suurepärane, aga sellele seistakse vastu lihtsalt sellepärast, et see ei tule nii-öelda usaldusväärsest allikast. Ja millel see usaldusväärsus tugineb, kui nii-öelda läbi mitmete valimistsüklite on erakondade valimisprogrammid palju lubanud, aga väga vähe teinud, siis tuginebki see nii-öelda usaldus konkreetsele isikule, et võt, teda ma siis usaldan, et ta tundub selline aus mees, eks ole, ja küll ta siis teeb seda, mida ta lubab. Et selline kollektiivne lubadus nagu ei maksa tegelikult midagi. See on erakordselt oluline mõiste usaldus. Eks, et see on tõepoolest võimu puhul väga tähtis, näiteks on see väga tähtis ka pankade puhul, mille puhul öeldakse, et mida nad siis, millega muuga nad kauplevad, kui nad tegelikult kauplevad usaldusega. Ja kui ikka selle panga vastu see usaldus kaob, siis läheb kauplemine raskeks, kuigi kui sul eriti alternatiive ei ole ja mingisugused pangad omandava monopoolse seisundi, siis see on juba jälle omaette arutluskäik. Aga nüüd need asjatundjad, kes on arutanud selle tõejärgse ühiskonna probleemide üle, on näinud ühte väga tõsist probleemi just nimelt selles, et kui üha rohkem inimesi hakkab tajuma, et see tõde võib olla või see, mida väidetakse, et on tõde, ei pruugi seda olla ja et erinevatel, poliitikutel, poliitilistel parteidel on erinevad jutud, erinevad tõed, aga seda tegeliku asjade seisu ei räägi ega paljasta mitte keegi. Ja et see toob endaga kaasa selle, mis on tegelikult ühe ühiskonna kooshoidmise seisukohalt kõige tähtsam. See on üldine usaldamatu, see on usalduse kadumine. Me ei usalda enam mitte kedagi. Ja kui me vaatame mõningate niisuguste, võib-olla mitte maailmade tähtsusega küsimuste puhul ka siin viimase aja Eesti poliitikas, et korraga ma mõtlen, et kelle sõna siis mingisuguses diskussioonis, vaidluses mingisuguse asja üle, kelle oma siis peale jääb, siis tegelikult mitte kellegi oma. Et on tekinud täiesti reaalne võimalus, et osa inimesi ütlevad, et me ei usu absoluutselt mitte kedagi. Me ei usu presidenti, me ei usu seda valitsust, me ei usu neid opositsionääre ja üleüldse. Siin keegi ei räägida, et mis niisuguse ühiskonnaga võib juhtuda? See on üsna selline kurb olukord, sest ühiskond peaks mõnda asja siiski ju tegema ühiselt. Lõpuks ma võin tasapisi edasi minnes, ma võin kaotada usaldusega selle üle, et näiteks kaupmes, kes müüb mulle leiba, et mis leiba ta ikka müüb, kus ta selle leiva ikka tõi. Aga võibolla siia on pandud roti mürki sisse ja nii edasi. See on muidugi selline äärmuslik olukord, aga põhimõtteliselt on usaldus see, mis liidab ühiskonda ja seda usaldust kui sellist nagu psühholoogilist fenomeni, seda on üsna palju uuritud. Fukuyama on siin üks tuntud nimi, et ühiskonnas, kus valitseb usaldus mitte ainult oma perekonna, mitte ainult oma lähedaste suhtes, vaid ka täiesti võõra inimese suhtes, kes tuleb, ütleb, et minul on raha, sinul on ka, teeme äri. Äri saab teha ainult siis, kui sa usaldad seda teist inimest. Et see usalduse tase, see paratamatult ühiskondades võib olla suurem või väiksem. Ja usaldust ju sageli ostetaksegi nende katteta lubadustega. Ja kui nüüd selgub, et see lubadus oli katteta, siis on see ühiskonna jaoks väga, väga, väga halb ja selle tagasivõitmine on loomulikult raske. Et tegelikult usalduse kadumine fragmenteerib ühiskonda. Tekivad väikesed grupid, kes ajavad omi asju, kes hakkavad oma vahel konkureerima, mitte lihtsalt konkureerima, vaid võitlema elu ja surma peale. Selles mõttes poliitikud tegelikult võiksid, peaksid kõige rohkem mõtlema selle peale, kui usaldusväärsed nad on. Mina ütleks, et neid usaldusväärsuse kriteeriume tava inimesel, kui ta käib valimas, on ju ka mõned. Näiteks ma tean, et
Et näiteks ameeriklased üldiselt usaldavad rohkem neid poliitikuid, kes on abielus, kellel on palju lapsi. Teatud ringkonnad vaatavad veel, et kui ta on usklik, eks ole, no see on jälle gruppide kaupa, et siis ta on usaldusväärsem. Ta teeb kaudse järelduse ja vaat see, et tal on perekond, stabiilne perekond, tal on palju lapsi, see viitab sellele, et ta suudab perekonnaga hakkama saada. Ja no ma siis eeldan, et ta saab ilmselt ka ühiskonnaga hakkama. Just. Et see on näiteks üks selline tunnus. Ma nüüd ei ütle, et see on absoluutne tunnus. Või siis teine asja, et kui poliitik on ikka minevikus mingite sigadustega hakkama saanud, mis siis, et mina ise ka võib-olla olen, aga ma tahaksin, et tema ei oleks. Sest meie tahame talle alt üles vaadata, me tahame teda, et ta on meil eeskujuks. Me kõik oleme ekslikud, aga me siiski eeldame, et nemad eksivad harvem. Ja no samas ma tahaksin, et kui ta minuga räägib, siis ta räägib niimoodi, et ma sellest aru saan. Selles mõttes on ju ka probleem, et miks filosofid ei satu eriti valitsema, sest nad räägivad väga keeruliselt. Nad toovad alternatiive, aga nad ei ütle seda, et see on niimoodi. Sellepärast populistid ju võidavad ka sageli, et nad pakuvad väga lihtsaid lahendusi, nad on enesekindlad ja see jätab mulje inimesest, kes on enesekindel, et jah, ta teebki selle asja ära, aga pärast alles selgub, et see oli bluff. Juhan, kuidas sulle tundub, kuidas on Eesti ühiskonnas täna olukord usaldusega? No, ega meil poliitilise kultuuriga väga kiita ei ole, et ütleme, meie poliitiline eliit ei taju oma vastutust, kui ütleme, ametist lahkuva valitsuse peaminister nimetab uut valitsust riigi kukutajateks, eks ole, siis see nagu ei see võiks isegi nagu kohtu keisse et, olla. Ja, et tegelikult on meie nii-öelda see poliitika ongi üles ehitatud vastandumisele, eks ole. Et miks me mõtleme, milleks meil on tarvis parlamenti, milleks meil on tarvis valimisi. Meil on tarvis selleks, et me leiaksime oma esindajad, kes seal parlamentis kokku saades leiaksid oma vahel ühise keele, leiaksid kompromisse, mis viiks Eesti edu edasi. Me ei vali neid selleks, et nad seal oma vahel vastanduksid ja üksteist blokeeriksid. Et, no, see, aga paraku Eesti poliitilises kultuuris on see. No, mul on hästi meeles see Rein Taagepera kuulus võrdlus 2000. Aastast, kui ta Eesti poliitilis kultuuri iseloomust, et kui Ameerikas on kõige parem on võit, siis teisel kohal on kompromiss ja kolmandal kohal kaotus, siis meil on tahetakse võita, lepitakse kaotusega kõige hullem asi, mis on kompromiss. No jah, siin võikski olla siis nõnda, et ütleme, kui on koalitsioon ja opositsioon, siis opositsiooni ülesanne ei ole mitte koalitsioonile vastu võidelda, vaid viidata koalitsiooni mõnedele asjadele, mis võiksid olla paremini ja pakkuda oma lahendus ja siis lõpuks leitakse. See on nagu diskussioonis alati, et me ei vaidle sellepärast, et mina nüüd võitsin, vaid mina vaidlen kellegagi, kes arvab teisiti. Ma saan temalt midagi teada, mida ma varem ei teadnud. Ja sama asi ju võiks olla ka siin ja jällegi, kui vaadata seda sama Ameerika ütleme, presidendi valimisi, siis seal on ju niimoodi, et kui võit on selge, siis teine hakkab kaastööd tegema, mitte aga püüdma urgitseda ja selles mõttes see sama hädaldamine, mis jah tõesti pärast seda just nagu vasak pööre ja nii edasi, et see on tegelikult väga ebakohane. Ja kuidas poliitikuid teha targemaks, kuidas me saaksime neid õpetada? Jah, siis kõik kuidagi unustavad ära, et valitsuse, nii eelmise kui ka praeguse valitsuse moodustavad erakonnad, kes on legitiimsed Eesti Vabariigis, nad omavad kohti riigikogus, nad on osalenud aastaid ja aastaid kõikidel valimistel. Et kuidas me saame nüüd korraga ühe puhul öelda, et seal oli kõik legitiimne ja õige ja teiste puhul me ütleme, et nad on riigikukutajad ja me peame tegema iga jumalapäev tööd selle nimel, et see valitsus võimalikult kiiresti kaoks. Et siis me tuleme jälle selle küsimuse juurde, et meil on ühiskonnas ikka väga suur demokraatia defitsiit. Ja loomulikult. Ja eks me peame ka arvestama, et meie 25 aastat on küll pikk aeg, aga demokraatia arenguks on ta ikkagi väga lühike. Et kui me mõtleme selle pärandi peale, siis jah, kui me räägime siin tõejärgsest ühiskonnast, siis mina alustasin oma avaliku arvamuse uuringuid selles ühiskonnas, kus tõde oli teada. Siis oli väga hea uurida. Uurisid, et kuivõrd inimeste arvamused vastavad tõele. Et aga me elame paraku selles ühiskonnas, kus tõde ei ole teada. Me peame õppima sellises olukorras elama, sest et see enam tagasi ei keera. Et ühiskond on, me elame
elame globaliseerunud infoühiskonnas, kus infot on tõesti tohutult palju ja kuidas me õpime sellega toime tulema, eks ole, seda näitab aega, aga praegu on meil sellega ilmselgelt raskusi. Aga me võime ju tegelikult seda sama näha ka mujal, sest ütleme, president on valitud ja siis nüüd tulevad mõned inimesed, mitte mõned, sajad, tuhanded, ma ei tea, kui palju neid on, miljonid tulevad tänavale ja ütlevad, et ei, see ei sobi meile. No aga meil on ju reeglid, sellisel viisil see käib, eks ole, Brexitiga sama lugu. Vaat see reeglistik, see ongi üks asi, mida võiks nüüd soovitada meie televaatajatele, et kui te tunnete, et hakkab juba peas kõik kokku jooksma, aga ometigi on varsti lähenemas jõulud ja aega ise keskis olla oma lähedaste keskel ja kui rääkida või kui vahete vahel mõtiskleda ka selle üle, noh, mida me kõik saaksime teha selle jaoks, et olukord muutuks näiteks ka meie poliitilises kultuuris, siis on jällegi siin ameeriklased ja inglased osutanud sellele, et nii kaua, kui me tajume demokraatia reegleid, millegina, mis on meile ette antud ja mida me peame järgima, selle asemel, et me tajuksime neid reegleid väärtustena, nii kaua on demokraatial üsna raske võidutseda selles maailmas, et kuidas jõuda selleni, et me ei näeks sellest demokraatiast tõepoolest mingisugust vastikud sundust, mida mingisugused poliitikud meile siin peale suruvad, vaid et me tõepoolest mõistaksime, et neid demokraatia reegleid järgides me tegelikult järgime väärtusi, mis teeb meie ühiskonna paremaks ja mis tegelikult teeb võib-olla ka maailma paremaks. Mis te sellest arvate? No, küllap on asi niimoodi, et mulle vahepeal tundub, et tõeline demokraatia on võimalik ühiskonnas, kus inimesed on väga tugevasti skeptilised, kus nad ei usu kõike, mida neile räägitakse. Aga skeptilisus tähendab seda, et ma lihtsalt ei ole vastu, vaid ma mõtlen, et pagan küll, mis ta nüüd ütles. Ta ütles nii ilusasti, aga kas see on ikka päriselt nii? Kui oleks võimalik kuidagi seda mõtlemist arendada või siis, ma ei tea, poliitikute puhul see sama poliitilise kultuuri arendamine, see on küll üsna raske, sest tipppoliitikud on ju seal tipus ja ka neile ei meeldi, et neid õpetatakse, eks ole. Aga ütleme nii, et kipub olema nõnda, et tipppoliitikusse ei satu teps mitte spetsialistid, vaid sinna satuvad inimesed, kes tihti peale ühiskonna asjadest, ütleme niimoodi, sotsioloogi tasemel ei tea. Aga siis peaks olema nõnda, et ole siis nii hea juht, et sa taipad. Ja seda tegelikult inimesed austavad, kui sa ütled, et ma ei tea seda, aga mul on näed siin spetsialist, ma küsin tema käest, aga ma küsin teise spetsialisti käest ka ja siis ma ütlen, kuidas see on. Et see oleks, see on muidugi hea retsept ja ühiskonna paremaks tegemiseks on igasuguseid nõuandeid antud ja võetud ja nii edasi. Ja üks tava või sageli inimeste puhul üks retseptidest on see, et tuleks nüüd keegi tark valitseja, aga tarka valitsejat ei tule. Või kui ta tulebki, siis ta on lühikest aega tark. See on see halb asi. Ja kui me tahame niimoodi enam vähem hästi elada või rahulikult elada, siis tuleb lihtsalt rohkem mõtelda, aga see on raske. Ja mõtlemist tuleb õpetada koolis, et jah, ilmselt on ka meie hariduses mõningaid puudujääki just nimelt selle ühiskonna tundmise õpetamisel, et meil õpilased saavad väga palju teada ka nii-öelda tõde ühiskonna kohta, aga mitte ei õpetata neid kahtlema ja kriitiliselt mõtlema, kuidas asjad võiksid ühiskonnas toimuda. Aga selge, et see poliitiline kultuur ei sünni nii-öelda sõrmenipsust või hea tahtega, et nagu nüüd tuli uus valitsuskoalitsioon lubas hakata päris uue poliitilise kultuuri järgi valitsema, saame näha, aga mul sellesse väga suurt usku ei ole, kui ei muudeta ikkagi ka mingeid mängureegleid, mille järgi see poliitiline elu käib. Aga lootus sureb viimasena, nagu väidetavasti oli töönud vanad roomlased ja et ka rohutirts elab kaste piisast, nii nagu inimene elab lootusest. Loodame, et meie tõeotsingud järgmisel aastal on sama huvitavad ja te ikka koos meiega olete nõus mõtlema. Aitäh teile ja kohtumiseni!